Feunteun Sant-Fieg a zo savet e-kreiz ur foenneg e traoñ ar vourc'h. Fieg an Iwerzhonad a zo hanter-baeron ar barrez gant Faron. Emañ oa eskob Fieg manac'h e-unan nemetken ha dindan gwarez egile a oa mestr e Kermaoz. Pakañ a reas digantañ evit ober ul liorzh kement a zouar a c'hellfe klozañ dindan un devezh a-dreñv ur foz toullet gant ar rañv. Fieg a dapas ar rañv, a stlejas anezhi war e lerc'h, hag an douar a zigore gantañ e-unan dre ma yae war-raok. Abalamour d'al liorzh-se, tost ken kaer ha baradoz an douar, e voe lakaet an den santel Fieg da baeron al liorzherien. Hogen, ouzhpenn hag e vertuzioù all, e oa gantañ ar galloud da bareañ. N'en doa ken nemet astenn e zorn war ar re glañv ha kerkent e troe ar c'hleñved da yec'hed. Setu pezh a lavar etre div gentel gatekiz an aotrou Pelleter, person ar barrez. Ne lavar ket e kas Sant-Fieg ar ruderioù kuit. E don al logell Wengreun m'eo paket ar feunteun enni 'vel en ur piñser bras e-lec'h ma tiskeud ar c'houmoul, e chom ur geuneudenn zero didarzhet war un doare iskis, diwennet ouzh ar skraperien gant ur penn-chapeled merglet. Ar geuneudenn-se a zo patrom an aotrou Sant-Fieg, diverket e zremmoù a-hed ar c'hantvedoù. Met ar sant a zo aze atav, kredit mat. E dour sklaer ar feunteun da vat e weler o lintrañ d'ar bodoù prelivet. Touellet e vez ar vugale gant ar gerigellerezh-se. A vare da vare e soñj dezho merzout ez eus deuet d'ar bodoù all da gouezhañ war ar re a ra pallenn er strad. Deus pelec'h e teuont? Den ne ra van da c'houzout. Ha perak d'ar rabodoù e feunteun Sant-Fieg? Pa c'houlennomp digant o c'herent e tiskouezont bezañ souezhet. Ha ma talc'homp da c'houlenn n'emañ ket pell ar flac'had.